Hello, my beautiful country people. Now, good morning. Your compliment of the season. How una dey? Yeah, the beef wey e dey between Davido and Burna Boy, e no get part one and e no get part two. The beef no be today this whole beef start. So the thing wey be say the matter wey e reach us for our corner here be say, they say Davido and Burna Boy don set blow. They exchange blow for this nightclub wey dem dey call Switch nightclub for Ghana. Say na there na im dem for set blow. My people, una go come ask me say wetin be the thing wey be say dey cause quarrel between these two music star, these two music star. Wetin dey cause the problem? Wetin be the koko of the whole matter? Wetin be the bone of contention? Wetin dey cause this katakata and gbege in the life of these two musicians? All right, so una know say some time ago, dem be say Burna Boy and Davido dey drag who be the oga patapata of music for Naija. All right, to my people, my wonderful country people, if una never subscribe to this channel, make una be part of this channel. You are highly welcome. For all my returning subscribers, I say thank you so much. God go bless una. So make we go straight to the point. So the thing wey e dey cause this beef between Burna Boy and Davido be say, Burna Boy say na him be the oga patapata of music for musician for Naija. While Davido say na him be the oga patapata of the whole music? For the music wey be say dey reign for Nigeria, say na him be oga patapata, na him be the baba. So this beef come dey dey between these two people. So the whole thing wey be say come make Burna Boy head dey swell be say, una know say dem don nominate Burna Boy for Grammy Award two times. This year na him be the second time wey be say dem nominate am. Dem follow nominate Wizkid. So as dem don nominate Davido, na him Burna Boy dey beef am, dey feel say yes, for Grammy to nominate am, that means dem recognize am well well. And according to report, people say because of say Burna Boy get girlfriend wey be say e dey for London, wey e be say e get influence, say na that influence of that im girlfriend na im dem dey take dey put Burna Boy name for that Grammy. So this Grammy of a thing, according to wetin dem talk, dem say the thing dey catch Burna Boy. That is why most people happy say he no even win the time wey be say dem nominate am. Say because if to say Burna Boy win, only nominate wey be say dem nominate Burna Boy, e no let us hear word again. E come dey poof, e come get shoulder part. So if, for example, now say he come win the Grammy, na im be say people no go see, e go dey match other musician, people no go see road, waka for road again because of Burna Boy. People say Burna Boy too get pride, say Davido dey down to earth. All right, to my people. So this whole beef don dey go in, don dey go on, dey go on between these two people. So because of that one, Twitter, I no even remember. I get one video wey be say I do concerning these two people. If una go search for my channel, una go see where I do the analysis of how Twitter take rate them. When they take rate them, after they rate them, they come find out say na Davido na be the baba. One, Davido, as of when I do that video wey be say dey for my channel, una go check the channel, the video. I no know wetin be the name again, but na about Burna Boy and Davido. Na who be the oga patapata of the whole this thing. So when Twitter come carry out the analysis, they come find out say na Davido na him be the oga patapata. That as of that time, Davido was 17 million followers for Instagram. While Burna Boy no even near. Burna Boy no go, no near. So as I'm talking to you people, Davido now is over 18 million followers na he get. So that one na aside. That one na one of the side wey be say e take dust Burna Boy. So the thing wey be say dey make Burna Boy dey poof now, dey poof, dey follow Davido, dey beef, dey beef, be say he say na him be the oga patapata. And people dey say that because of that Grammy wey be say dem don nominate am, na him make am dey feel important. That was the first time wey be say dem nominate am o. Now dem come nominate Burna Boy for Grammy for the second time again. Na him be this one wey be say e no let person hear word. As he and Davido dem meet for nightclub, na him be this beef wey dem dey beef each other. Na him dem say the two of them exchange blow. My country people, I no fit tell una lie. This video wey be say I play, I no see where they exchange blow, but I see where they for dey hold OBO. You understand? So people don carry the whole rumor say, the whole gossip say dem beef each other, how dem dey fight. But me, I no see anything like exchanging of blow for the video. Make una rewatch the video for the beginning, make una see am. So na the thing wey e dey there be that. So the only thing wey be say I wan talk be say, my country people, how una see this whole matter? What is your thought? What are your thoughts? Wetin you feel about the whole thing? Drop your comment for comment section. Make we torchlight this matter there. But before we go torchlight the matter there, I want to let una know say this one is the industry is big enough to accommodate everybody. Everybody gets im level of grace. E just be like this white thing wey be say we dey do. Some people dey get view pass some people. Everybody with im level of grace. E no mean say if you get view pass your fellow human being, be say the person go run leave white thing for you. Everybody go still dey go at his own pace, depending on when the universe go smile on the person. Na so e just be. Like this music wey be say people dey sing so, everybody with im level of grace. The kind of grace wey be say Davido get, e different from the one wey Burna Boy get. Burna Boy get the support of the mother. Burna Boy mama na im dey manage Burna Boy. And according to wetin dem talk, dem say Burna Boy mama dey into music before, right from beginning. So na im dey manage Davido. You can't compare a boy wey just come from small. Im mama don, like Davido now, Davido no get mama. E no even get who dey direct am. He just on his own. Na just the grace of God upon his life. So the Davido wey una dey see so, you can't compare him and Burna Boy. Burna Boy, as e dey there so, Burna Boy, your mama stand for you gidigba for your back, dey support you, dey give you all the moral support. That alone now, e fit make you stand gidigba. But person like Davido, if you watch Davido now, Davido na child of grace. Davido na grace upon, we know say Davido papa na billionaire, the man get money well well. But if you look this Davido, Davido just dey outstanding. Na e get im own grace, different from you, Burna Boy. So the whole thing go contain all of una. Everybody go strive on its own pace. So which one be all this one wey be say two musicians wey be say dem be role model, wey be say una suppose to be role model to upcoming ones wey be say dey come, una go dey beef una sef. E no good na. E no gel at all. E no, make una just check and balance am. The thing no gel at all. Burna Boy and Davido, this level wey be say una dey, una suppose to be role model. The upcoming ones, una suppose to dey look up to una. Dey say, "Ah, I want to be like so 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 person. I want to be like Burna Boy, or I want to be like Davido." No be say una go just dey beef una sef. Which one be all this one wey be say every day una go dey beef, dey beef? Okay, now Twitter don carry out report, and dem don carry out report. Dem say na Davido na im be the person wey be say dem search more for Google. Google carry out the report say na Davido na im dey top. Even back to back, everything say na Davido. So Burna Boy, Burna Boy abi na Burna Girl, make you shocking. Follow your lane, dey your dey, make Davido dey im dey. Cane your own lane, make Davido cane im own lane. The world will be a better place. All this kind beefing, we no need am. The Nigeria don hard enough for us to, wetin we need na entertainment. Make una entertain we the fans. No be say una come dey fight for on top of una who be the head, who no be the head, who be the oga patapata, who no be the oga patapata. E no gel, e no make sense. My people, how una see this whole matter? If you get anything wey be say you wan talk, abeg make you leave your comment for comment section. Have a wonderful day. Bye.